Abono twiwi miyao chwng dakti dakti executive committee meeting ma achukha. Kwbangma tai salaijaknai kokrokbo tongmani, amoni bising security related matter, escort related matter bo miyao salaijakha. Miyao bo kaisa chini Honorable Deputy CM, chini Honorable EM Kamal Koloi bo miyao tongmani, media o nukjaya phano. Miyao je decision wngkha, omono miyao chwng norok media exhibition tongmani ringwi chwng norokno o kokno saka. Miyao tini haino hai chwng norokni bwskango phaimani hinkhe, miya je kok samani no miyani bisingo o manwi rokno officially bono form khlainani bagwi, letter issue khlainani bagwi je jora nangmani, o jora namani yagulo chwng tewsa haino hai chwng press ni bwskango phaijak, phaikha. Miyao je decision namani, omono chwng tini tewsa haino hai saklai phiro, abo kubui kubui. Oboni bagwi chwng tamo hwnkha, chini je EC meeting o chwng saka je omo twi khlaiwi Tripura government achomsa chini Deputy CM ni security escort je rosawi nakha, omo belai no chwng omono protest khlaio. Tai chwng uansugo, tai CM, EM tongnairokni escort bo rosawi najak mano. Chwng saka, obono protest khlaiwi tinini bisingo chwng chini je escort, abono chwng surrender khlaikha. Tamoni surrender khlaikha, chwngno uninterrupted security arrangement riyasak chwng abono yakarwi rikha, ebong state government chwngno kok ma rinai, o security arrangement coverage je CM, Deputy CM, EM rokno je rimani, obo choyawi mangnai, kokborok khe sal choyawi, jora choyawi, chwngno o security ma rwnai, o kok chwngno ma rinai, abo riyasak chwng chini phaising chwngno je security coverage rijakmani, abo tini chwng i sarigo, tini oro je Khumulwngo tongnairok, jotono yakarwi rwkha. Omo hai wngnani kok ya. Jotonino kaisa protocol tongo. Sayawi, kukyawi. Ahai khlai rosajaknani kok ya, rosawi manya. Romdi miyabo bo security kwrwini bagwi bo kunu phaising nokhorwi manliya. Nokhornani hwnkhe abo hor diboro jora jora khe nokhornano, hor diboro mane jodi ahai jodi kunu emergency thuyo, thango, ma thango chwng public representative hisabe. Salo to thango no, hor rogo bo kebo jodi hospital phaikha khe sahoro serious rogi phai tongkha, norok kisa wngdi, hwnkhe chwng thangkha hwnkhe doctor rok kisa alert wngkha, ma thango. Kuno na kuno jaga chwng thangna thangkhai ma tongo. Public representative wngwi chwng je borok rok phano chwngno sahor thung, abono chwng ma khnao, respond ma khlai. Hwnkhe omo hai khlai jodi chwng bai, omo hai khlai jodi non cooperation. CM omo bwskango teibo wngna hai ma tongo. Ahai hwnwi no chwng uansukha, omono chwng yakarwi rwgranai. Chwng public representative ni sabigo security kwrwino thango phaio, chwng teisa naionai, dophani bagwi samung tanglai tongmani ba. Dophano chini security. Abo twi uansugwi chwng o kokno uansuk laikha. Tei kaisa kok hwnkhe chini tini deputy, honorable deputy CM no bini je security arrangement tongmani rosai najakha, chwng teibo khoroksa bo jodi kok saya hwnkhe obo belai chaya wngnai. Chini je EM rok tongmani borokni bo rosai najak mano. Tamoni borok sajak ya, miya bini rosai nakha, tini rosai mano, tini rosai ya, khwna rosanai, thungnai. O thungmani no chwng kasonani bagwi o yapri chwng sekha. Norok jodi swngnani hwnkhe, yang bo saknai, sanai, yang bo saknai. Tei khorok bwswk yakarnai tini? CM soho chwng jotono yakar rwkha tini ni simi. Yes. Chini joto escort chwng yakar rwbaikha. Until unless uninterrupted chwng jodi arrangement khai rwya khe, even state government ni je cabinet minister rok jeta double escort mano, abo bo chwng haino avail, chwng haino aboni manthai as a public representative. Abo governor already soi ri notification rijak. Already rijak. Abo khe, obo hai khe ta chini deputy CM no omo hai khe je hoirani khaikha. Tai bo obo khe chwngno swkaknani kaisa policy khai tong. Khe chwng to thansa ni bagwi se phai chwng joto norok. Khoroksa no yakarwi tei khoroksa chwng abo hinkhe chwng joto no tini simi yakarwi kha. Tongmung no chwng nangkhe chini PG phano chwng ulo phano chwng chinta bhabna khainai chwng dorkar nangkhe fight to chwng khai tongo, chwng ulo PG no twibo hin chwng uansuk lainai. Kintu chwng escort le chwng joto no tini yakarwi kha. Miyani press meet ni salo je EM Dolly Reang ni PSO je swlaijakmani. Swlaijaknai hin tongmani. Borokni khe bo swlainani bagwi bung rohorkha, borokni, borokno khe saka je bini tongmani PSO je tongmani borokno khe saka norok ahai pholana thana o thangwi norok join khaidi, borokni jaga hwnkhe phainai. Amphai wngmaya. Bo Honorable EM, Social Welfare, Social Education, bo baithangni udduge state government ni sakai na ani o khoroknwi je PSO tongmani no ang swlaina muchungo, borokni jagao ang borok kwtal naio, hwnkhe kok wngkhamo. O bo haino kunu kok ya lamya, kunu hor sao sahorya, kunu tai mano opinion naiya. Omo twi wngmaya ta, wngnani uchit ya. Karon borokni against e jodi Honorable EM complaint khaikha hwnkhe le swlainani kok tongo aro. Honorable EM to kunu complaint khaiya. Hwnkhe tamo naharoi, tamo naisugwi bono swlaijakha. Obo chini uansukmani bo, mane kaisa sungmung tongo. Tabuk obo norokni escort.